Enkosi kakhulu mandithabathe lithuba eli thuba yiyekeni loo nto. Andiceli impendulo. Mandithabathe eli thuba ndibulise umfundisi webandla, ndibulise oomama abefundisi bethu. Ndiyabona ke khona umama umfundisi ozingelwa phakathi kwabo. Ndibulise ke ootata bonke, abadala beseshoni yasekhaya bonke, ootata bonke, Fellowship of Men, oomama bonke, Fellowship of Women, Fellowship of Young Women intombi, Fellowship of Youth, ba-Children's Ministry, wonke umuntu okhoyo ndiyanibulisa ngelihle igama lomfeli wethu Yesu Kristu. Amen. Masibulele kakhulu ke kuThixo owenzileyo uba ke namhlanje sidibane size uzokhonza simdumise igama lakhe elingcwele. Kusoloko kukuhle ke ukuba sekhaya. Somane uzothatha amandla ekhaya. Kuyacaca ke namhlanje bekufuna ndishumayele ngoba kwelinye ibandla lesibini endilibambileyo ngapha emaMpondweni besinomthendeleko namhlanje, kodwa kwathi ke ngengxaki endizizela apha eRhawutini ezingekapheli kwanyanzeleka uba mandibe khona. Sikhawulezile ke bandla namhlanje ke emveni kwePentekoste kwiveki ephelileyo siyivala ke le sizini yasePentekoste ngenkonzo ekuthiwa yiTrinity Sunday. Inkonzo ke leyo ebonisa ke ukugqibelela buThixo umTrinity, Thixo uyise, unyana kunye nomoya oyingcwele. Sidlule ke kuloo season singene elandelayo, i-season of creation. Kodwa ke namhlanje ke ndiyarhalela ke kula mazwi ebesifunde kuwo kule ncwadi kaJeremiya nencwadi yesityhilelo. Akhona ke amazwi phaa verse number 12 kulaa ncwadi kaJeremiya chapter 38 verse 12. Thanda amazwi ke athi, khawubeke la madlafu eengubo ezikrazukileyo nawezoneleyo phantsi kwamakhwapha akho, ngaphantsi kwezitya. Khona ke la mazwi endiwathandileyo, khawubeke la madlafu phantsi kwamakhwapha akho. Ukanti kuleya yesibini incwadi esifunde kuyo yesityhilelo, ndithande ke la mazwi kuverse 10 athi, musa ukoyika nabunye ubunzima oza kubuva. Lowo unendlebe makeve into ayithethayo umoya kuwo amabandla. Xa usidibanisa ke zombini ezi zahluko sifumana ke umgomo okanye i-theme ethi when faithfulness leads to the pit. Xa ukuthembeka kukhokhelela emahadini. When faithfulness leads to the pit. Bazalwane, sibiziwe futhi ke sonke sibizwe ngendlela eyahlukeneyo. Nokubizwa kwethu akufani, nezibabalo zethu azifani. Because we are all called differently by God, and each calling comes with its own unique challenges and responsibilities. Umntu indawo abizelwe kuyo nguThixo inemcelingeni wayo kunye noxanduva olwahlukeneyo. Abanye ke abagcwele apha enkonzweni xa ungabeva bathi babizwa ngengoma, beva inqwelo ekuseni
belele sitsho esixekweni sithi sikuyo indlela yelizwe lobomi. Babuza umbuzo kule ngoma ethi noyana noyana ezulwini. Abanye bahlatywa lilizwi likaThixo batsho baguquka bazishiya izono zabo. Abanye babizwa ngalaa mini babephehlelelwa ngayo kwabe kungena kwabo etyalikeni. Abanye ke torho ngosihamba nje. Abanye ngondandisiya nezihlwele kuyo indlu yakho. Kodwa ke sibizwe ngobizwa. Abanye baba nesithukuthezi ebusuku belele bemane beliva ilizwi lithetha nabo, bemane besiya etempileni bayoqinisekisa into yobana olu bizo okanye le nto abayivileyo yiyo na. Bafana nalaa mkhonzi othi, thetha Nkosi, isicaka sakho siphulaphule. Xa ndisithi ke each calling comes with its own unique challenges and responsibilities. uYosefu wakudala wamonelwa ngabantakwabo, azalwa kunye nabo ngenxa nje yephupha lakhe. Not ngenxa yamafa, kodwa ngenxa yephupha lakhe. Bakhathazwa yinto abangenayo. Ubizo lwakhe lamkhokhelela into yobana athengiswe kwinqwelo yama-Ishmayeli. UMoses, ubizo lwakhe lamenza angaluboni aluve uthando lomzali kusana lwakhe. Wohlulwa nonina eselusana because of his calling. Kanti noDaniel naye ubizo lwakhe lwakhokhelela into yobana azibone esekuthinjweni afuna ukubulawa ngenxa yobizo lwakhe. Kanti okokugqibela uDavide naye ubizo lwakhe sambona elandela esukelwa nguSawule efuna ukumbulala. The very same Sawule ebemncoma, but wangumbona ubana isincomo ngakuye sifutshane ngoku, sande kuDavide, ngoba bakhona ontanda kubukwa. Bakhona abantu abafuna ukusoloko beqhatyela izandla bodwa, bengafuni isincomo siye kwabanye abantu, bade bacinga ububi, bade bafaka abantu emahadini, onodaka njengoJeremaya. NoKrestu inkosi yethu naye ngokunjalo. Apha ke namhlanje marhabe kwesi sicathulo esifunde kuso, sifunda ngosizi lomprofethi, a weeping prophet owayesoloko elila imihla ngemihla, ngoba umprofethi uJeremiya ubizwe esengumntwana. Ubizwa eneminyaka eyi-17, enika umsebenzi omkhulu wokuyoxelela abantu icebo likaThixo. Uthunywa kubantu abacikozayo, uthunywa kubantu abaziyo, uthunywa kubantu abathetha kuthethwa, uthunywa kubantu abaphendulayo. Ukanti uthunywa nakubantu abazigqibela benomoya kaThixo. Kanti noSamsoni akaqonda into yobana umkile umoya kaThixo kuye. Uthunywa ke uthumo olubuhlungu. Xa lifika ilizwi likaThixo kuJeremiya, into yokuqala uThixo umxelela into angayaziyo. Uthi ndingekakubumbi esizalweni bendikwazi.
kunjalo nje ungekaphumi embilinini ndakungcwalisa, ndakumisa waba ngumprofethi wezinhlanga. Waphendula uJeremiya njengomntwana kuThixo esithi, Nkosi, uyabona andikwazi nokuthetha ngokuba ndingumntwana. Kanti ngaloo mini zibambene uJeremiya noThixo. Kunjalo nje uThixo uzofezekisa icebo lakhe nentando yakhe ngoJeremiya. Uthi uThixo xa embuza, uyakuya kubo bonke endikuthuma kubo. Yayiva? Akathi uyakuya kwabanye babo. Uthi uyakuya kubo bonke endikuthuma kubo. Because each calling comes with its own unique challenges. Noba bayakufuna, noba bakufuni, kodwa hamba uyovakalisa icebo likaThixo. Noba bayakuphulaphula Jeremiya, noba bakuphulaphuli, kodwa ndikuthumile mna. Uthi uzuthethe zonke izinto endikuwisela umthetho ngazo. Xa egqiba uThixo, he anointed him, wasolula isandla sakhe khona ukuze uThixo asilishe idila ayenzayo noJeremiya. Emveni koko uthi into endikuxelela yona Jeremiya ukubana uzokonyothula, udilize, utshabalalise, ugungxule, ukuba wakhe, utyale. Those are the perks of your calling. Kodwa uThixo nasi simange ekugqibeleni kuverse 19 uthi bayakulwa nawe bangabi nakweyisa ngokuba ndinawe ndikuhlangule, uthi uThixo. Into emangazayo yinto ethi uThixo akaqalanga athi bazawuqala balwe nawe, kodwa uqale athi ndiyakulungisela indlela. Kodwa you must know ubana olu hambo lunengozi, olu hambo lunentshaba, sezithunywe nguwe zonke. Kodwa ungazilweli wena, suke uthi mayenzeke intando yakho. Ngoba xa intembeko, ukuthembeka ukukhokhelela emadini, when faithfulness leads to the pit. Yabona ke ngoku uJeremiya ubizo lwakhe was not glamorous, it was costly. Ubizo lwakhe lumenze into yobana athethe inyaniso kubantu abane-experience, athethe indaba ezohlulayo kubantu ababethi ndakhonza ungekazalwa ke wena. Kunjalo nje, he was called to speak the truth in a nation that had grown comfortable with injustice and spiritual compromise. Ngoba inkonzo zethu namhlanje azikhuli because of injustices and spiritual compromise. Sishumayela kubantu abafuna ukuva into abayifunayo, abangafuna ukuva ilizwi likaThixo. Asuke umuntu xa ulitolika ilizwi likaThixo athi behleli kum namhlanje. uJeremiya at a very young age ubizela into yobana abe yintlekise ebantwini. Ngoba xa ubizwe nguThixo akuhlekwa wena wedwa, kuhlekwa nekhaya lakho. Kuthiwa khawukhangele isizalo sabani sibolile. Okwesibini, uJeremiya waliwa ngabantu. Okwesithathu, sambona ephoswe emadini omnyama onodaka. He was left to sink in the mud. Eshiwe ngabo abizwele bona, wazibone yedwa, because his ministry was marked by loneliness. Ministry yakhe ibigcwele abantu abane-opposition. Bambalwa abantu abamchasileyo, kodwa bonke bebeminyevulela. Abaninzi bembiza ngamagama. Therefore there was deep emotional anguish. Yet he remained faithful. Wathembeka kwade kwaba sekufeni. Carrying a word that many did not want to hear. Ngoku simbona uJeremiya umprofeti kaThixo ngoku ebekwa
kwinto ebuhlungu abantu basemhlabeni bamenzela iyelenqe besithi noko lo mntwana uyasisokolisa ngoba uthetha indaba zethu. Noko lo mntwana zikhona izinto sizenza ebumnyameni ngokungathi uyasibona. Ngoko lo mntwana umane sixelela into yobana masishiye izono zethu sibuyele kuThixo, into abangafuni ukuyiva. Bafuna ukuva ivangeli elisithi hlala ezonweni uThixo uthanda njalo. Kanti likhona ivangeli elithi siya. Abalifuna ivangeli kaShiya bafuna ivangeli elincomayo. Kodwa ke ngoku into esiyibona ibuhlungu, aqala amadoda adibane enzima indibano okuba noku uyasokolisa lo mfana. Into esiyifunayo kuye sifuna afe, kodwa ukufa kwakhe needs to be a brutal death. Makungabi kukufa ekufana nokwabanye abantu. Makasuke athathe uJeremiya afakwe emhadini omnyama onodaka, azifele a natural death. Angabulawa mntu kodwa abulawe yindlala, abulawe kukoma, asuffocate khona ukuze sonwabe. Xa ifakwe emhadini bazalwane, there was no platform, uyedwa. Xa ifakwe emhadini there was no audience, ngoba abaninzi bethu bakholwa yi-audience. Umntu utata uMasethi xa iphakathi kwesihlwele uyohluka uMasethi xa eyedwa. Ulungile xa eyedwa, kodwa uyingxaki xa isebantwini because ufuna ukukholisa isihlwele. There, inside the pit, there was no dignity. Nesidima sakhe asikho, sihluthiwe. It was just darkness and sinking in the mud. Yaloo nto ke Marhabe, when you remain faithful to your calling, kukhokhelela ekubeni uqatshukelwe, kukhokhelela ekubeni ungathandwa, unganambithwa, ungaqhatyela zandla, unganikwa nesincomo. Akuba abantu bakowabo bemthengisile uJeremiya, kwavela uEdmeleki umfo wasemzini, umTopiya, khona ukuze azomsindisa. Uthengisa ngabakowabo, uhlangulwa ngowokufika. Oh, lucky enough there was no Dudula at the time. Lucky enough there was no much and much at the time, because ngelo xesha ebengekakwazi ukusindiswa ngoba besithe #mabambe. An outsider intervenes. Wathetha, he spoke when others were silent. Abanye bekhethe ukuthula besithi siyoyika ukuthetha, kodwa waphakama wathetha. Abanye bengenzi into, uAbimeleki wasondela kwaye njengoko elungiselela ukuhlangula kukaJeremiya, unikela umyalelo okhethekileyo, uthi khawubekela amadlafu. Ngoba bamfake ngentambo, ndithi emveni koko wabona umfo kaThixo okokubana this man of God needs to be saved. Wacela imvume kukumkani, wamnika. Emveni koko wahamba namadoda 10 bayomsindisa uJeremiya. Uthi xa ejonga wasebenzisa amadlavu ukuhlangula uJeremiya, ngoba idlavu liqala libe nevalue kuqala. Idlavu liqala libe yisuit kanokutsho, a very expensive suit. Idlavu liqala libe an expensive dress. Kunjalo nje ulinxibe ngemini ezithile, ungalisebenzisi nanini, kodwa yakuphelelwa yivalue yayo lisuke libe lidlavu. Abanye bangamadlavu namhlanje, abanye benza abanye amadlavu. Umntu umve xa lidlavu athi noko ndiliyakayaka sukundamkela. Khawubekela amadlavu. I want to change the context of this verse. Xa ithi khawubekela amadlavu, mzothi kuwe namhlanje khawususe la madlava phantsi kwamakhwapha akho.